Kardom, aphrangsi nelitum Public TV Karbi Anglong channel amitung ahin pen Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi arat pen chenglok kaprek kaprek akhei do-an aphan sitame nelitum ahin pen ningkan ban aphan me-et mesen pen kachekak pon. Lapen non kevangthu aningkan okpran me-et mesen pen kedolongji aphan, chuki chukhan, kerot keran mesen me-etji aphan, Hemphu Mukrang, Pirasinja lapen Arnam Pharo along hovang hangsi nelitum Public TV Karbi Anglong News Channel abitung ahin pen kadokave aphan ta kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen thu non kevangji Thangthang niphai pho arni Honghari adhorom kekroi an atum Rongker karkli apor me-et mesen pen kapachun ponji aphan Hemphu Mukrang, Pirasinja lapen Arnam Pharo along hovang hangsi nelitum Public TV Karbi Anglong channel abitung ahin pen kurvangthu nangpajir-iklo, kardom.